إن شاء الله بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة معاشر الكرام kaum muslimin dan muslimat al-hadirin wal -al hadirat khususnya pimpinan pondok pesantren tahfiz al-madaniyah fadilatul syekh ustaz ismail dan para ikhwan rewak majlis guru kerawan dan kerewati serta adik-adik dan anak-anak santri dan santri wati pesantren al-madaniyah Tibun yang saya muliakan, saya hormati, yang saya cintai. Alhamdulillah kita kembali bisa berjumpa, saling berbagi senyum dan tawa. Mudah-mudahan juga berbagi pahala. Antum berpahala mengambil, mudah-mudahan saya juga berpahala memberi. Atau sebaliknya, kalian yang memberi sayang menerima. Kalian berikan senyum, saya terima senyumnya. Mudah-mudahan jadi sedekah. Ma'asyiral muslimin, ma'asyiral musliman, para hadirin dan hadirat yang Allah, dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa untuknya adalah doa yang paling baik. Yang kita doakan itu selawat dan salam untuknya. Mudah-mudahan salawat dan salam itu berbuah pula salawat dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Sehingga kita selalu berkelimang dengan ampunan dan rahmat Allah tabaraka wa taala. Kembali kita menyambung mengaji bersama Imam Ibnu Jamaah rahimahullahu taala. Masih berkaitan dengan al-adab al-muallim atau al alim mutlakan yang kesembilan kemarin itu membersihkan batin dan zahirnya atau zahir dan batinnya dari berbagai akhlak tercela akhlak rendahan dan memenuhinya dengan akhlak-akhlak yang diridai yang dicintai dan disukai Nah, di antara akhlak yang tidak baik itu adalah al-ghillu wal hasad. Yaitu selalu dengki dan hasad. Hasad dan dengki kepada orang-orang lain atau kepada orang lain. Nah, dan kita sudah atau penulis Syekh Ibn Jama'ah rahimahullah ta'ala telah menyebutkan kemarin bahawa hasad itu itu memberatkan seseorang menyusahkan dan memenatkan orang oleh sebab itu maka di antara obat dari penyakit hasad itu adalah menyadari bahawa hasad itu adalah seolah-olah menentang Allah Subhanahu wa taala menentang ketentuannya yaitu dengan memberikan nikmat secara khusus kepada orang yang kita hasad kepadanya. Dan ini tentu saja tentu saja tidak boleh. Allah tidak boleh ditentang. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Rabbmu mencipta dan memilih dan yakhluqu ma yasha' mencipta apa yang dikehendaki dan dipilihnya. Jadi kita tak boleh hasad kepada yang lain. Apapun kelebihan yang diberikan kepadanya. Nah, sampai di sini kemarin. Kemudian Syekh berkata, "Wa min adwatil ujub." Di antara obat penyakit ujub. Apa ujub? Nah, kagum pada diri sendiri. ...merasa selalu berlebih. tak boleh orang sama dengan kita. Apalagi melampaui. Sayalah yang paling hebat. Sayalah yang paling kaya. Saya yang paling ganteng. Saya yang paling cantik. Saya yang paling pintar. Pokoknya saya semuanya. Ujung. Dan itu ada di dalam. Ada di dalam. Maka penyakitnya adalah... تذكر أن علمه وفهمه وجودة ذهنه وفصحته غير ذلك من النعم فضل من الله alaih. untuk mengobati penyakit ujub itu itu penyakit orang kalau sudah merasa bangga dengan dirinya dia akan merendahkan orang lain kemudian tidak akan menghargai orang lain dan dia yes, ya, akan namanya ujung-ujungnya juga hasad juga nanti. Kalau ada orang yang berlebih, dia tidak rela, dia tidak suka. Padahal kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah, orang yang berpenyakit seperti ini tak akan pernah merasakan kenyamanan hidup di dunia ini. Walaupun dia memiliki istana megah dari salju. Tahu, semoga dari salju cairnya. Nah, atau dia punya segudang emas dan perak atau masya Allah uh, kekayaan dan jabatan tinggi tapi kalau dia ujub dia tidak akan menikmati itu sebab setinggi apapun dia pasti ada yang bisa atau ada yang lebih yang lebih daripadanya di atas langit masih ada hmm, di atas langit masih ada langit lagi nah Ma'asyur kiram. Nah, gimana cara mengobati penyakit itu bagi seorang yang berilmu? Kan kita nih. Yang kadang sering kena ujub itu kan kita. Orang-orang berilmu apa yang mau dibanggakannya? Biasanya orang-orang berilmu ni yang yang kena penyakit ujub itu. Apa obatnya? Apa kata Syekh? Tazakkuru anna ilmahu. Selalu ingat bahwa ilmunya. Ingat ya bahwa ilmu ini wafahmuhu dan pemahaman yang Allah berikan. Orang bisa mendengar ilmu tapi enggak paham, enggak ini dia paham. Diberikan pemahaman. Wajaudata zihnihi dan akalnya yang cerdas, otaknya yang yang cerdas. Wafsahatahu dan bahasanya yang fasih. Ketika dia ber, berbicara atau ketika dia mengungkapkan kata-kata baik dalam bentuk tulisan maupun perkataan cepat orang pahami dan mengerti. Itu adalah ingat itu semua, ilmu, pemahaman, keancaran otak kita, kelancaran bahasa dan nikmat lain pun, dan nikmat lainnya semata-mata fadlum minallah. Baik itu adalah semata-mata karunia Allah. Kalau karunia Allah artinya apa? Hah? Amanah. Maka saya bilang. Fadlu minallahi alaihi wa amatun wa amanatun indahu. Kalau dia milik Allah. Karunia Allah berarti dipinjamkan, diamanahkan kepada kita. Kalau amanah harus kita apa kan? Harus dijaga. Liar aha hat kori ayatnya supaya dia memeliharanya dengan sebenar-benarnya. Wa anna muqtiyahu iyyaha qadirun ala salbiha minhu fi tarfati ain. Bahwasanya pemiliknya kalau tidak dijaga amanah itu dengan baik, dia bisa kapan-kapan saja dalam sekejap mata mencabut itu nikmat kembali. Betul? Betul tak? bahwa kepintaran kita, ilmu kita, pemahaman kita, kehebatan kita, kelancaran bahasa kita, itu semua adalah karunia Allah. Dan ingat, kalau kita tidak disukai Allah, bisa-bisa ilmu itu hilang begitu saja. Dan hilang ini ikhwani wa khawati billah. Bisa hilang hilang hurufnya di hafalan kita. Dan bisa hilang barakahnya dari hidup kita. Berilmu tinggi tapi macam orang tak berilmu. Pernah kalian lihat orang berilmu tapi macam orang tak berilmu ada banyak? Hah? Ya, ada orang berilmu tinggi tetapi seperti orang tidak berilmu. Tak ada bedanya. Dalam bernafsu sama. Mengikut hawa sama. Terlibat subuhat sama. Dia tahu jalan, tapi tidak mengikuti jalan. Orang sesat, masih ingat kalian, orang sesat karena berapa? Sebab? Orang tersesat karena dua sebab. Masih ingat? Siapa ingat? Ada hadiahnya. Ini juga Ustaz? Ini juga? Oi, Masya Allah. Ada hadiah. Hah, Masya Allah. Tuan-tuan tak suka lagi yang kayak gini. Suka yang... Baik. Hah, Orang tersesat karena dua sebab. Yang pertama, ah mantap. Karena setan. Terus yang kedua, karena malaikat. Hah? <laughs> Hah? Ha? Angkat suaranya. Sangat jalan. Salah jalan. Yang kedua, betul jalan. Ah. Hah? Setan. Nang ketiga. Hah? Hah? Karena kepintaran. Wah, salah tuh. Pintar tuh justru menerangi jalan. Ah, mantap. Hah? Ria. Gimana kok Ria bisa menyesatkan? Antum jangan yang pernah ke jalan ikhlas gang Ria. <laughs> nah, hmm. Ya. Hah? pergaulan. Masya Allah, Masya Allah. Ini tambah jauh nampaknya. Ha, Syekh. Tidak berilmu. Mantap itu betul. Tidak berilmu yang kedua. Ha? Ujub. Di setengah pula. Boleh dipotong ni Syekh. Ha. Ha. Yang kedua Merasa lebih benar tidak juga. Nah, merasa benar itu wajib. Kalau tahu dalilnya wajib kita merasa benar. Subuhat. Nah, sangat normatif. Aislah sen, tabarakallah fi. Mantap. Satu, karena tidak berilmu. Karena tidak tahu jalan tentu sesat. Sah? Ilmu menunjukkan kita jalan. Maka kita bila tidak berilmu mesti tersesat. Yang kedua, tahu jalan tapi tidak diikuti. Tahu jalan tapi tidak diikuti. Berarti nyimak. Sini sayang. Nah. Kamu juga ya? Mau juga? Apa dia cepat-cepat? Nah, nah. Habis semua Masya Allah. Masya Allah. Ustaz siapa namanya? Ustaz? Ibian. Tibian. Masya Allah. Keterangan yang jelas. Masya Allah. Perlu ditambah? Hah? Ndak. Ah ya ndak katanya. Tahle. perlu ditambah. Ndak. Syukran. Jadi Allah, Tersesat karena tahu tapi tidak mengikuti atau tidak tahu sehingga tersesat jalan. Makanya malu bertanya. Malu bertanya kata orang tersesat di jalan. Kalau sekarang orang malu bertanya, jalan terus. Nah, kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Jadi Allah Maha Kuasa bila apa sang pemberi tadi ilmu yang diberikan kepada kita bila bila mana Allah ingin atau bila bila Allah nak cabut dalam sekejap mata bisa hilang. Naam. An kama salaba bal'am ma'allamahu fi tarfati ain seperti dulu kisah Bel'am di masa Nabi Musa alaihissalam, ada seseorang diberikan ilmu oleh Allah SWT dan diuji atau diberikan nikmat yaitu doanya mustajab. Doanya mustajab. Jadi doanya mustajab sampai-sampai ceritanya dia diminta berdoa untuk supaya mencelakai Musa alaihissalam. Akhirnya marah Allah tak? Marah ono ndak? Jadi dia karena ujub sampai nabi pun nak di nak di nak ditentangnya. Sampai-sampai nabi pun nak ditentang. Ada tak kita hari ini yang merasa lebih pintar dari nabi sallallahu alaihi wasallam? Ada enggak orang yang merasa lebih pintar dari Nabi? Ada tanpa disadarinya Nabi mengatakan ke mana ni ke barat dia bilang ke timur Nabi mengatakan begini dia kata begini zaman Nabi mereka enggak tahu ini zaman kita kita tahu Padahal kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Nabi sengaja meninggalkan itu karena lebih tahu demi tahu Oleh itu kaum muslimin dan muslimat maka ketika kita merasa lebih dari segalanya dan ujub maka ilmu itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala wa madzalika 'ala Allah bi aziz dan itu bagi Allah tidak sulit untuk menghilangkan mencabut ilmu kita ya kita lihat ya ma'asyarul kiram di Allah yang orang-orang yang ujub ya orang-orang ujub di apa namanya ada di antara penuntut ilmu yang dulu belajar di luar negeri dia belajar tetapi karena ujuk dengan ilmunya, tak seorang pun yang dihargainya. Kecuali syekhnya sendiri. Syekhnya sendiri yang dihargai. Syekh yang lain, walaupun sudah profesor doktor, walaupun sudah kiai haji, nah, sudah buya, dia tidak hargai. Subhanallah, Allah cabut nikmat itu akhirnya jadi preman pasar. Coba bayangkan. Eh, jadi belajar dapat ilmu sehingga datang ujub. Sehingga apapun walaupun benar disampaikan dia ada terima. Yang penting yang benar itu adalah saya. Yang lain? Yang lain mesti salah semua. Saya mesti benar semua. Kalau sudah bilang saya mesti benar semua, siapa itu? Hah? Hanya Rasulullah yang berhak mengatakan ma kharaja min hadza ila haq. Enggak ada satu pun yang keluar dari mulut ini kecuali hak. Kalau kita berhak nak katakan itu? Berhak nak katakan itu? Enggak. Enggak ada. kita enggak berhak. Bahkan ada yang mengatakan saking fanatisnya dengan syekhnya. Dia bilang syekh saya maksum. Ah, tahu maksum? Terpelihara dari kesalahan Selahan dan dosa. Allahu Akbar. Ini beru, sudah berubah akidahnya. Dan ini atas nama sunnah. Atas nama sunnah. Oleh itulah sebabnya. Ikhwan ya khawati billah. Bahayanya taklid dan ta'asub. Dalam beragama ini. Karena akan membuat kita kadang-kadang. Tidak menghargai ilmu yang ada pada orang lain. Dan ujub dengan pandangan kita sendiri. Nasehatullah Alaihi Wasallam banyak contohnya dalam kehidupan. Wamin adwi teriak. Afwan. Afa aminu makrallah. Syekh mengingatkan kita dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu apakah mereka merasa aman dari makar Allah? Tak ada yang aman dari makar Allah kecuali merasa aman dari makar Allah kecuali orang tak beriman. Orang beriman mesti takut dari makar Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat Al-Araf ayat 99. Kemudian di antara penyakit yang tak boleh ada dan menjangkiti para ulama, para guru, para ustaz, para buya dan kiai adalah riya. Riya. Tauriya. Ha? Beramal karena Allah dan selain Allah Subhanahu wa taala. Makanya riya itu disebut dengan asyirkul as asghar. Syirik kecil. Dia tidak syirik tetapi membatalkan amal seperti syirik membatalkan amal. Bedanya syirik besar, syirik besar itu adalah keluar dari Islam. Tapi kalau syirik ini amalannya seperti tidak ada. Nanti pada hari kiamat yu'tabil mura'i didatangkan orang-orang yang ria di dunia ini beramal pidato dia ria salat ria belajar ria ngaji ria sampai bibini pun ria. Nah, Ma'asyar kiram dirahmati Allah, nanti pada hari kiamat dipanggil izhab ila man kuntaturai pergi kepada orang yang karenanya kamu ria. Kalau kamu ria karena mertua, pergi sama mertua. Kalau kamu ria karena atasan, pergi sama atasan. Kalau ria karena kepala desa, pergi kepala desa. Ria gara-gara bupati, pergi ke bupati. Lalu fa tlubu, patlub minhum, fahal tajidu fihi, fahal tajidu 'indahum jaza'an? Apakah kalian akan dapatkan pahala pada mereka? Enggak jangankan orang perorangan negara saja tak bisa berikan pahala jelas jadi kalau untuk beramal sempat misalnya presiden datang misalnya ke pesantren ini nah, jangan pas presiden datang salat sunatnya dua jam pula ya tak jadi acara nanti. <laughs> dua jam kenapa di depan presiden Iya. antum di dunia pun tak dapat juga duit dari bapak tu Ya, karena gimana dia nak kasih duit utang kita banyak utang luar negeri. <laughs> tidak ada anggaran kalau untuk untuk hafiz habis ni tidak ada anggaran. Tapi kalau untuk penyanyi banyak anggaran. <laughs> kalau untuk penyanyi banyak anggaran. Tapi kalau untuk hafiz, tidak ada anggaran. Kalau untuk olahragawan banyak anggaran. Kalau untuk para penghafal Quran, para tulah boleh ini tidak ada anggaran. Sabar ya, sebab pahala kita lebih besar di sisi Allah Subhanahu Wataala. Tidak apa-apa. Ustaz dulu pernah ikut MTQ Di ketat provinsi itu Tiga tahun berturut-turut Jualan satu terus ya, Di tingkat provinsi Di nasional yang kalahnya Itu pun karena Rekson sistem yang tidak ini Entah disengaja Entah tidak Ada kulihal Yang jelas itu kenyataannya Jadi Tiga tahun Tiga kali berturut-turut Tiga provinsi Balik Pulang Bawa trofi Satu pula dikasih bertiga Akhirnya itu yang diambil sama bupati. Bonus ada? Tak ada bonus. Sekalipun tak ada bonus. Sedih betul hati. Uang saku 35 ribu pula selama bonus. Nah, awak harap dapat? Tak dapat. Makanya jangan harap kepada manusia. Rugi kita. Harap kepada Allah. harap pada manusia. Saya nak kecewa. Tapi kalau Allah berikan melalui manusia, jangan tolak. Paham? Paham tak? Kalau sempat misalnya, Datang presiden sini kita tidak berharap dapat apa-apa. Tapi kalau dia beri, jangan ditolak. Kurang tapak tangan, dulang kita jadikan menampungnya. Nah, jelas? Paham? Alhamdulillah. Makanya tidak ada kamus ria bagi para ulama dan juga para penuntut ilmu. Kalau ria, nah apa bar ria? Kala rahimahullah. Al-fikru bi al-khalqa kulluhum la yaqdiruna ala naf'ihi bima lam yaqdihi Allahu taho Berpikir dengan benar bahwasanya seluruh makhluk tak akan mampu untuk memberi manfaat kepadanya kecuali dengan apa yang Allah tentu tentukan. Tak bantu banturia. Ya, Riak dengan siapa kita? Riak dengan orang yang juga akan mati seperti kita. Orang yang juga jabatannya, ya, ya kalau yang punya jabatan, lama jabatannya. Tidak, lima tahun. Kadang-kadang lah, di tengah jabatan sudah berhenti pula. Tidak ada gunanya riak. Tapi kok ada terus, memang sulit memang menjaga ini. Sulit menjaga, apa sebab? Sejauh mana harapan kita kepada makhluk, sejauh kita kemungkinan riak akan timbul. Antu kalau masih punya harapan dengan orang-orang yang kita apa dengan selain Allah, Sejauh itu pula akan ria itu akan datang kepadanya. Tapi kalau harapan itu kita putus kecuali kepada Allah SWT, dari manapun jalannya kita akan semakin mudah meninggalkan ria. Paham? Paham tak? Contoh konkretnya, ni Ustaz Ismail, kita segan kepadanya. Segan kan? Hormat kepadanya. Ya betul. Tetapi ketika salat salatnya karena karena Ustaz Ismail salatnya bagus. Nah, rusak enggak? Rusak enggak? Rusak. Tetapi kita salat lillahi tabaraka wa taala. Kenapa? Ustaz Ismail pun dinilai oleh Allah juga salatnya. Sama dengan kita kalau sudah di hadapan Allah nak presiden kiri kanan kita, nak gubernur, nak bupati, semuanya dinilai. Bisa saja presiden nilainya lima, awak nilai dua. Nah, nah, Bisa kan? Presiden nilainya lima dari sepuluh, kita nilainya dua. Kenapa jadi dua? Presiden sama dia kita tidak ria dia kita sama presiden ria <laughs> makanya nilai kita semakin kurang padahal awak ulama tu nah coba yang kan ulama kok lebih rendah nilainya apa sebab karena dia mengharap amplop presiden misalnya jelas jelas ya presiden kan tidak harap amplop ulama lah? kan kan tidak karena amplopnya lebih besar pada amplop ulama lah. Kalau presiden turun ke lapangan sekian, kalau ulama turun ke lapangan <laughs> macam tak tahu aja kalian. Kau muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah swt. Asyab itu makanya yang sering riak itu justru ulamanya malah pejabat jarang riak di bab ini. Ya ketika bertemu. Kenapa? Karena kita yang berharap kecuali mereka yang tak berharap apapun kepada para pejabat itu kepada umara itu kepada khulafa itu seperti Fudhal ibn Iyad misalnya ya diutus menteri besar oleh Harun al-Rashid untuk bertemu dengannya dia bilang saya tidak ada kebutuhan bertemu dengan Harun al-Rashid kalau kita ajukan proposal urus berbulan-bulan supaya bertemu dengan itu pun tak setuju tentu kalau sudah disetujui tentu apa ujung-ujungnya UUD ujung-ujungnya ah ujung-ujungnya dayan <tuh -tuh tuh -tuh> duit witna Allah mesti Kau kaum muslimun jadi fudhal makanya dia sanggup untuk ikhlas Nah, bila kita dalam kehidupan ini bertemu dengan hamba-hamba Allah walaupun harus kita hormati. Yang salah paham. Datang bupati kita hormati, datang wali kota kita hormati, camat kita muliakan, Pak Kades kita muliakan. Sah? Betul? Tapi ingat, saya Pak tak beramal karena Bapak. Sebab Bapak tak bisa beri pahala. Itu aja masalahnya. Makanya nak di depan camat, tak di depan camat, solat saya tetap lillahi tabaraka wa ta'ala. Paham? Sebab apa? Karena Pak Camat itu calon mati. Camat calon mati. Dia juga dihisap juga seperti saya. Siapa yang dihisap? Allah. Kalau begitu saya mesti lillahi ta'ala. Nah, mereka tak bisa buat apa-apa kecuali dengan izin Allah tabaraka wa ta'ala. Jelas? Makanya jangan menggantungkan rezeki, jangan menghatungkan nasib kepada para hamba-hamba Allah ini. Jelas? Bahkan pada orang tua sendiri, tak boleh kita gantung nasib pada mereka. Mereka itu hanya sebab yang Allah jadikan untuk mengurus kita. Tetapi jangan salah paham bahwa kita kalau mentang-mentang tak berharap, lalu kita tidak menghormati. Bukan. Kita harus menghormati, karena itu bagian dari harapan kita kepada Allah. Allah anak Allah, Allah, "Allah mewajibkan kita menghormati orang-orang yang lebih tua, menghormati orang tua, menghormati guru-guru, menghormati ha, orang yang harus dimuliakan dan mentaati para pemimpin." Itu wajib, cuman jangan gantungkan harapan pada mereka, gantung harapan pada sang pemberi harapan itu sendiri. Itu Allah taba Ah kalau gitu nanti riya itu sedikit demi sedikit akan mudah kita tinggalkan. Taib wala ala darrihi bima lam yuqaddirhu Allah taala alaihi demi sebagaimana manfaat tak bisa dia berikan tanpa izin Allah, mudarat pun tak bisa dia timpakan pada kita tanpa seizin Allah. Pernah di masa dulu Hajjad Ibn Yusuf Al-Thaqafi bagi beliau itu darah ulama itu sangat murah karena dia pemimpin zalim masa itu waktu itu dia menuju Makkah di Makkah ada ulama besar namanya Sufyan bin Sufyan bin Uyayna Iya, kalau bertemu dengan Hajat bin Yusuf itu salah-salah ngomong kita ya, makanya Sufyan bin Uyayna berdoa kepada Allah ya Allahumma ikfini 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 anhu bima tasha. Ya Allah, tolong apa istilahnya ikfini itu Ustaz? Tolong engkau selesaikan menurut cara yang engkau keinginkan. Jangan sampai saya bertemu dengannya itu lebih kurang. Tolong ya Allah halangi saya bertemu dengannya. Sebab bertemu dengannya fitnah besar. Ya, fitnah besar. Jujur kadang tidak sesuai dengan keinginannya bermasalah besar. Tidak jujur, lalu diketahuinya ketidakjujuran itu lebih besar. Jadi oleh sebab itu, Sufyan bin Uyayna minta kepada Allah jangan sampai diuji dengan orang zalim itu. Maka ya Allah makfini bima tasha. Ya Allah tolong sampai jangan sampai saya bertemu dengannya dengan cara yang engkau inginkan. Pas subhanallah belum sampai berbatasan tanah haram maka Allah wafatkan Hajjad ibn Yusuf al-Zaqafi jelas ya? jelas? Nah, ya, apa maksudnya? mudarat itu tanpa izin Allah tak terjadi tapi kalau Allah inginkan mesti terjadi kalau gitu kepada Allah kita menyerah kenapa? kepada kepada makhluk itu sendiri karena makhluk itu hanya sekedar hanya sekedar sebab yang Allah jadikan dengan kehendaknya maka minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, masuk waktu? Masa allah kita azan dulu. Nah.

Baik, ma'asyiral ikhwati wal akhawat rahimani wa iyyakum. Nah, jadi obatnya adalah menyadari dengan sesungguhnya hamba itu makhluk apapun tak sanggup mendatangkan manfaat dan mudarat bagi kita. Oleh sebab itu untuk apa kita mengambil muka kepadanya? Oh, Awak ada, muka juga kan? Kenapa ambil muka lagi? Banyak muka nanti tak bagus namanya. Taib. Kemudian Syekh si berkata, "Falam yuhbit amalahu wa yadhurr dinahu wa yashghal nafsuhu bi ra'ati man la yamliku law fil haqiqati naf'an wa la dharra." Sehingga kalau dia sudah mengobati riya ini, apa hasilnya? Amalannya tidak batal. Amalannya tidak batal. Sebab orang yang riya amalannya batal. Dan tidak pula mendatangkan mudarat dan tidak merusak agamanya. Tidak merusak agama sebab tidak mungkin baik agama seseorang dengan ria. Karena ria itu membuat amalan tertolak. Kalau amalan orang tertolak mungkin baik agamanya. Hah? Si diabsen, di absen amalan solatnya ditolak, aman puasanya ditolak, aman zakatnya solat mungkin disebut orang saleh. Hah? Dia tak saleh hakikatnya. Makanya tak mungkin baik amalan orang yang ditolak amalannya dan penyebab terbesar yang paling banyak membuat amalan kita gugur adalah riya ria. Apa obatnya? Jangan berharap pada satu makhluk pun. Ya, Setinggi apapun jabatannya. Sebesar apapun kekayaannya. sedahsyat apapun pengaruhnya. Apa sebab? Dia sendiri tak bisa berbuat apa-apa pada kita. Kecuali dengan izin Allah. Baik manfaat maupun mudah. mudah. Untuk apa kita rugi? Gara-gara mempertimbangkan dia. Rusak agama kita. Diterima, tidak diterima amal kita. Sah? Untuk apa itu? Jadi kalau muslim-musliman. Naam wa yudur udurna dina wa yashghala nafsuhu sehingga dia juga wa yashghala nafsuhu menyibukkan dirinya dengan apa bi muraati ma fil haqiqati naf'a wala darra untuk selalu mengambil muka di hadapan orang yang pada hakikatnya tak bisa tak memiliki kuasa untuk mendatangkan manfaat dan mudah dan mudarat ma anna Allah taala yutlimu ala niyyatihi wa qubhi sariratihi ditambah lagi di akhirat orang-orang yang ria akan Allah perlihatkan di depan seluruh manusia rianya tadi ini sekarang saya kita di majelis ini baik saya maupun antum datang ke sini kalau ada riak di dalamnya kita kan kagum-kagum sekarang nih Sa? Saya, saya kagum lihat antum masya Allah penuntut ilmu yang rajin antum kagum ke saya lah masya Allah ustaz retorikanya memfaz dan sebagainya bahasa Arabnya bagus kalau sempat itu ada riak di dalamnya besok di akhirat. Panggil nama. Siapa yang dipanggil? Dasman lah ya. Dasman lah. Dasman Yahya Ma'ali. Tanggal berapa sekarang? 15. Ya. 15 Juni. Tahun 2023. Maghrib hari Kamis. Pekan ketiga. Eh yuk ketiga. Ah, pekan ketiga tahun 2023. Kamu menyampaikan tentang adabul. Hah? Adabul alim. Sah? Fi nafsihi. Bahwa tidak boleh riya. Hai halayak ramai, dikumpulkan semuanya. Dasman pada hari itu datang dengan riya. Gimana kira-kira perasaan saya waktu itu? Hah? Hah? nampaklah ni kawan-kawan semua Angguk-angguk kalian. Oh, punya Ustaz tu ri. Ustaz tu dulu ri. Ria rupanya. Bukan kalian yang menyaksikan seluruh makhluk hidup menyaksikan. Seluruh manusia dan jin yang dihisap pada hari itu. Tahu tidak hari kiamat lama berapa? Padang Masyar berapa hari? Hah? Padang Masyar berapa hari? Sehari. Sehari cuma sama dengan lima puluh ribu tahun. Sini, sini. Masya Allah, Masya Allah. Sehari sama dengan lima puluh ribu tahun. Lamanya berhisap. Jadi, hisapnya detail semuanya. Masya Allah. Siapa nama saya? Sayyid. Masya Allah, Sayyidi. Masya Allah, Hayyakallah. Na'am. Jadi, sehari di Padang Masyar sama dengan lima puluh ribu? Lima puluh ribu tahun. Semuanya detail. Setiap amalan kita. Cuman ikhwan, akhwan. Ini yang perlu kita ingatkan. Andainya kita bisa membuat Allah suka pada kita. Maka kita dihisapnya dengan mudah. Ya misalnya saya dari rumah tadi dengan niat ya Allah jadikan ini karenamu di jalan masih Eh tiba-tiba nampak misalnya seseorang yang saya segani di sini. So, datang perasaan untung saya ngisi hari ini. Kalau tidak, tidak nampak sama si bulan. Itu mulai godaan syaitan. Syaitan paling pandai membuat kita membatalkan amal. Kalau saya ikuti itu, akhirnya saya semakin bersemangat menyampaikan sampai sudah selesai orang solat semuanya Wak, Belum juga selesai kajian gitu Apa sebab bapak itu masih di situ Mudah-mudahan besok ada job baru yang saya dapat Misal Habis semua Habis Tuan-tuan tidak -tuan, tahu sama sekali Kan tidak tahu sama sekali kan Tapi besok di akhirat Allah akan perlihatkan itu Cuman Kalau kita berusaha menepisnya masuk juga sesekali. Mungkin Allah akan menghisap kita dengan hisap yang mudah. Sehingga kita diberbicara dengan Allah dalam kondisi tidak terlihat oleh orang lain. Maka Allah turunkan sitar yang membatasi kita dengan orang lain. Sehingga ditanya, Men, masih ingat kamu hari Kamis tanggal 15 Juni 2023, masih ingat. Apa yang kau lakukan pada Maghrib? Terlambat pula solat Maghrib tadi katanya. Iya. Apa yang kau lakukan ini? Kenapa kau lakukan itu? Karena mohon ya Allah. Eh. Jangan jangan apa? Jangan jangan dusta. Saya tahu. Ya Allah, datang niat saya berubah-ubah, tapi saya tetap berusaha melawannya. Sebuah usaha melawannya. Ketika itu terbayang, saya bilang, A'udzubillah, astagfirullah. astaghfirullah. Nah, ada saya ria, tapi saya tepis. Maka Allah Swt memaafkan kita. Tapi kalau setiap mulai berangkat dari rumahnya, sudah ria niatnya. Tanya sama sais, datang Pak Sianunya. Kalau datang, saya datang. Kalau tidak, kalau ada pengaruhnya. Dari awal sudah berniat tidak baik, terus diikuti sampai selesai. Ini yang mungkin akan dibuka di halapan orang rah? ramai. Makanya Nabi SAW katakan dalam hadis yang sahih. Nah, riwayat Imam Muslim dari Ibn Abbas dan diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim dari hadis Jundub ibn Junadah radhiyallahu anhu ma bahwa Nabi sallallahu bersabda man samma'a samma Allahu bihi wa man ra'a ra'a Allahu bihi. Siapa yang samma'a Sub, beramal supaya didengarkan. Kalau bahasa sekarang supaya dipiralkan. Ayo ya, supaya di diviralkan, di mas istihar kesohorkan. Masya Allah si pulan itu kalau salatnya khusuk sekali seperti Israfil. Tuh Israfil. Melaik Israfil. Apa kerjanya? Hmm? Meniup sangkakala. Kenapa disebut khusuknya seperti Israfil? Ada yang tahu? Nah, enam. Kenapa khusuk? Kalau orang khusuk disebut seperti Israfil. Nah, silakan. Apa? Apa? Tidak dengar tak? apa katanya? Ya kenapa disebut dia khusuk sekali? Pulan khusuk solatnya seperti Israfil. Ha. Mau? Ha? Oh, ha, silakan. Hmm? Tapi angkat tangan tapi tidak mau jawab. Gimana? Tak tahu. Tak dengar suaranya. Jangan bisik-bisik. Takut azab Allah. Hmm. Hah? Eh? Diam. Hmm. Gimana? Ya, Hah? tidak berkedip, nah, tidak capek. Ah, masya Allah, asan ah tak betul. Jadi sejak dapat perintah, mentiup meniup sangka kalah. maka Israfil tak berkedip matanya menatap ke aras. Baik orang-orang yang tak percaya Allah di atas aras, ya, orang-orang yang tak percaya Allah di atas aras. Apa ah, gila bertanya sama Israfil? Di mana Allah tuhnya? Orang pada semakin tidak percaya Allah di atas aras. Tidak percaya karena pakai dalil, tidak pakai hawa. Karena tidak sesuai dengan pikir, pikirannya. Nah, kenapa dia menatap ke aras? Allah kan di mana-mana. Allah kan tidak bertempat. Kenapa dia menatap ke aras? atas perintah Allah. <laughs> Apa bunyi perintah Allah kepadanya? Menatap laki ke aras gitu. Dia hanya dapat perintah kamu tugasmu meniup sangka kalah. Berapa kali? Hah? Tiga atau dua? Ikhtilafnya. Baik. Masyaallah kiram. Kenapa perintahnya hanya meniup sangka kala? tidak ada Allah perintahkan dia tengok ke aras ada berarti menengok ke aras atas perintah Allah atau ke atas keinginannya keinginannya kenapa dia menghadap ke aras <tuh> menunggu perintah dari Allah kalau Allah tidak di aras kan bisa aja sambil duduk begini nih <tuh> karena Allah ada di bukunya, ada <tuh> di, <tuh> di, di, di apa di dalam botol ni ada di mana-mana kan ada tidak bertempat nah tapi karena tidak pernah tempat, akhirnya tempatnya banyak. Ada di mana? Mana-mana. Alamat yang Allah tunjukkan tidak bisa diterima. Alamat yang dikira-kira itu yang diterima. Nasehat SAW. Begitulah syahwa dan subuhan. Kalau tidak ambil ilmu dari yang jernih, maka yang kelam, eh, yang kerang menjadi kelam. Gara-gara ilmu, ilmu kelam. Nah. Kenapa dia menghadap ke aras? Allah kan ada di mana-mana. Allah tidak bertempat. Allah tidak di atas aras. Syekh. Ya Allah ya Rabbi. Hilang jawaban lagi. Sejak dia diperintah meniup sangkakala tanda datangnya hari kiamat, dia menatap ke aras. Kenapa dia menatap ke aras? Hah? Yang memerintah siapa? Aras memerintah atau Allah? Kenapa dia nentep ke aras? Karena Allah di atas aras. Lambat nentu. Hah? Saya ulang kembali. Kan yang memerintahkan dia menuju sangka kalah siapa? Allah. Dan nah. lalu ketika dah sejak dapat perintah dia menatap ke mana? Ke aras. Tak pernah ber Kenapa ke aras? Karena Allah di atas aras. Gitu aja kok repot. <laughs> Ini logika yang logis. Logika yang logis, akal yang sehat. Sesuai dengan fakta, sesuai dengan data, sesuai dengan dalil, sesuai dengan hujah. Terang benderang. Jelas Allah yang perintahkan. Lalu sejak dia diperintahkan tak berkedip matanya menatap aras Kenapa dia tetap aras? Karena yang memerintah di atas, di atas aras. Soal bagaimananya nak bertempat, nak bertempat, jangan dibahas itu. Bikin antum tak percaya. Kalau bikin tak percaya, buang itu logika. Karena logika itu untuk beriman, bukan untuk mengingkari. Jelas. Jadi kalau ada logikanya menolak Al-Quran dan Al Hadis, logika tidak sehat. Logika tidak sehat. Sebab yang sehat pasti sesuai dengan Al-Quran dan hadis. Jelas? Memang paham? Nah, kalau dah paham, mau yang ini, ini atau ini? Hah? Ini sumber kehidupan, air. Nah, ini diperlukan untuk membersih. Mau jadi bersih tak? Mau jadi orang hidup? Saya kasih dua-duanya. <laughs> Atau yang ini. Ini kehidupan dunia dan akhirat. Nah, silakan. Barakallahu fi. Masyaallah. Itu dah masyaallah. Zakallah khair. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Masya Allah. Masya Allah. Allah Jadi hari itu hari kiamat, siapa yang ria ingin didengar. Dulu kan orang berita sampai dengan dengan apa namanya tentang seorang sampai melalui didengar berita sah belum ada disaksikan gambarnya filmnya kemudian waman ra'a ra'a Allah bihi siapa yang ingin dilihat orang besok juga akan dibongkar niatnya di hadapan khalayak ramai seperti yang disebutkan oleh atau disearahkan oleh Imam Al-Khattabi dan juga Ibnu Hajar dan lain-lainnya dalam kitab-kitab tentang syarah hadis ini. Jadi siapa yang beramal supaya didengar tentang amalnya, Allah besok akan bongkar niat tidak baiknya itu di halaman khalayak ramai. Oh ternyata anda menipu kami. Bicara tentang jangan riak, ternyata anda riak dan ulama ingat masih ingat kan ulama yang pertama dinyalakan api neraka untuknya kalau gitu tidak usah jadi ulama ha? ada lagi bagian yang tidak jadi ulama itu ada juga ada, ada yang gara-gara tidak berilmu lalu dia kafir pada Allah akhirnya duluan pula masuk neraka tanpa masuk neraka tanpa tambah hisap jadi kita memang harus berilmu dan ilmu itu diamalkan. Amal, oh tidak cukup dengan amal saja. Pastikan kita ikhlas, karena tidak ikhlas itu penyakit. Ria namanya. Dan pastikan amal kita sesuai ilmu. Sebab amal tanpa ilmu itu juga penyakit. Sudah jelas ini yang disuruh, ini yang dibuat. Sakit tidak itu? Hah? Sakit tidak kita? Ada mahasiswa disuruh menghafal surat Al-Waqi'ah. Dia hafalnya surat Al-Qari'ah. Sehat apa sakit? Hah? Besok suruh membaca surat Al-Baqarah. Dibaca surat Hah? Al-Humazah. Sakit apa sehat? Setiap disuruh begini lain pula yang dibuatnya. Lulus? Lulus. Lulus pun enggak? enggak? Disuruh baca zikir pagi. Diulang-ulangnya zikir tidur. Sehat apa tidak? Jelas enggak? Berarti pastikan amalan antum seperti yang disuruh. Bukan seperti yang kita inginkan. Di sini perlunya il, ilmu. Tadi siapa yang bilang sesat karena dua tadi? Mana orangnya ada hilang lagi? Ah itu. Satu berilmu sesat. Kedua, ah satu tidak berilmu masa lupa dengan jawabannya. Satu sesat karena tidak berilmu. Kalau ada berilmu beramal tanpa ilmu, namanya orang, namanya orang tersesat. Orang beramal tanpa ilmu, orang tersesat. Dan orang yang berilmu tak diamalkan disebut juga orang sesat. Cuma bedanya yang sesat setelah berilmu kena marah. Kamu kan tahu jalan ke situ, ke situ juga pergi. Kena marah tak? Iya kan? Nah, tapi bagi yang tidak berilmu, mungkin tidak seperti dimarahin seperti yang berilmu tadi. Nyapu dak kaki nadang dak aben jalan dayanya nya. Tu tiba tanyo dulunya. Tapi kalau sudah tantu jalan kaki, tentunya ya. Tapi kakinya nyang pengenya lain. Ya, kalau yang tak tahu oban dua kali, kalau yang tahu oban dua puluh kali. Maha jelas. Makanya orang-orang Yahudi pintar-pintar, tapi tak ikuti ilmu sehingga sering dilaknat jadi kera dan babi. Sa? Mereka tahu, tapi pandai-pandai mengelabui, bikin modus, hilang beda dengan orang nasrani, orang nasrani itu memang rajin beramal cuman tidak mengikuti ilmu. Akhirnya mereka akhirnya tersesat jalan juga. Makanya orang Yahudi lebih dimurkai Allah daripada orang nas nasrani. Nah, kita yang berilmu tak diamalkan seperti kata Syekhul Islam mirip-mirip dengan Yahudi. Dan kita yang rajin beramal dan tersesat mirip-mirip dengan orang Nas Nasrani. Gimana supaya tidak mirip berilmulah dan amalkan ilmu itu. Amalkan sesuai ilmu. Tinggal lagi kita menjaga nih niat jangan sampai ria. Cukup jelas. Bilang jelas supaya selesai. Alhamdulillah barakallahu fikum. Mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga kita semua daripada sifat yang menjadi penyakit. Ini yang payah orang bebas daripadanya kecuali dengan pertolongan Allah Tabaraka wa taala. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa man ta'allam. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته